testi yao deja chirukuko chienda panji nangani zonyadisa sikulijani ukoro pakati kulinji mera nanga kwanuko kulinji kuri kugoma kusteri hausi kulinji nanotuta watuka panji nakate zile dio kukuliyani kulinji tikudalira ino kulinji ndikuvomera kuti tikalione ife tikangosangalala ndikutumpha chifukwa chakuti m'matupi mwathu muli ngwiro ndipo tilibe china chilichonse chimene tikuchiona kuti chili pambali kupatuka zina ndi zina zodziwikiratu kusowa kwa mafuta mwina njala mkatimo ndi zina za mtundu ngati umenewowo zimene zili zokhoma pa mtundu wa Malawi koma ndithu mtupimu mwabwinobwino. Programu yake ndi imene yoyo kulinji kudzikoku kodi mabwera bwanji lero ndilolemba tu mabwera ndi moto tukhanga kuti malalikira zulo singakhale zodabwisa ndila mulungu zulo mwadzuka bwanji bayana iya ine ndadzuka bwino kaiwe Patrick moyo wangwiro kobasibasi tathokoza. Programu yathu ilero tikuyang'ana nkhani imene ndi munga umene ukuvuta kuti uchoke pa phazi la Malawi, nkhani ya political violence, ziwawa zokhudzana ndi ndale. Sabata imeneyi kumapeto cha Malachisanu ilili makandi lachisanu imene kunachitika zinthu kundilande uko amati Soweto kumawe kuno kundilande kumene nduna tinene bwino pamenepo kumene gulu la atsogoleri amene onda achipani cha MCP amene mkatimo munaliso nduna ya zofalitsa nkhani amene so amayankhulira boma amene wandi Honorable Moses Kunkuyu ndi anthu angapo ndithu amene anali pa ndibiti wawo kupita ku ndilande amene wawa zomvekazo zikumveka kuti ulendowo sana umalize kumene amapita timva pompano koma kumene koko akuti anachoka chothamangisidwa mpaka nakugendedwa munjira ina kunachitika ziwawa mpaka na kumapeto kwake zikumveka kuti apolisi anabwera ndikudzaphulitsa utsi uja umene umakhetsa nsozi tear gas. Kuchitika kwa zimenezi sikuti nzokhazi chimene nkhani itabwera nayo pano nchakuti nchitidwe umene usopano ukuoneka kuti ukusanduka chizolowezi. Masiku angapo apitawa ku Lilongwe achipani china ndiyomwewo kandani anamenyanso anthu otsutsa boma amene amafuna kuyenda pa ndipiti mpaka na mademo amenewo anakanika. Andi zimene zozo ndi zina zimene tingazitchule mademo amene anali achiwiri kukanika chifukwa inaso miyezi imene yapitayo anazakanika mpaka na ena anakhabidwa pamene koko ndi zambiri zochitika zimene zizi chimene chikudabwisa nchoti zikachitika pamatuluka zithunzi nthawi zonse za anthu amene amamenyedwa ndi amene amamenyawo amene amakhabidwa ndi amene amakhabawo zikumatuluka koma ndithu chimene chikudabwisa ndicho kuti palibe china chilichonse chimene chimachitika kwa okhabawo kapena ochita zipolowe zimenezo. Funso nkumati kodi ngati dziko khalidwe limeneli tikafika nalo kuti chimene chikuopsa bayana ndichonena kuti khalidwe ilira ziwawa za ndale kumayambika nthawi ngati inoyo pamene tikukonzekera tili pa ulendo wopita ku chisankho cha 2025 ndi zinthu zoopsa kwambiri. Nkhani imene tikukambirana pano bayana program imeneyi ndi imeneyi anduna ndi gulu lawo kuthamangisidwa ndi kugendedwa kundilande uku. Nkhani yomvetsa chisoni, nkhani yonena kuti pasapezeke munthu woyikira kumbuyo nkhani chabwino. Takhala tikumanena ife ngati kampani kuno ku Times kuyambira Times Television, Times Radio, Times Press ndi makampani athu onse subsidiary companies takhala tikumanena kuti nkhani ya political violence ife tilibe nayo mbali ndipo u condemn it kaya timanena kuti kaya MCP samakusangalasani kaya DPP samakonda kaya ndi UTM amene mmati mukaona amakunyasani it does not warrant you kuti mutenge mwala zikwanje ndukamenya kapena kugenda anzanu there's no room for political violence. Naona Malawi ena kuyika masamba anchezo kumachilona koma ndendu na imathamanga atu utanthauza zinakondweresa akuseka pamene paja koma omwe onso muona kuti
padzana paja mwinaso ndamene amadandaula Ehe. Mutharika atathamangisidwa ku Ndilande. So ena nkumaona ngati kuti ikhale ngati image ya Ndilande kuti ukuku ndikodziwa kuti kuthandiza ena kuti boma kugwa imayambira ku Ndilande. Regardless of whatever philosophy ife chimene tikunena nchonena kuti khalidwe ili pali njira zina zabwino mu democracy mmene mwatha kuchosera boma kapena mmatha kugonjesa otsutsana naye kapena kuonesa mkwiyo wake. Exactly. Kalembeseni mavoti. Mukalembesa maina anu mukalembera wachisankho cha chaka chamawa kavoteni. Ngati achakwera simukuafuna zachoseni pa ballot. Ngati simukuafuna mufuna Mutharika ka Mutharika simukuafuna simuzavotera. Ka mukufuna UTM ndi mmene simakhalira ine democracy. Koma zoma kutenga miyala nkumagenda. No room for it. No room for it. Ndipo sikulina inuyo ndamene muzakhale othawa. Lero akuthawa ndanzanu siku muzathawa inuyo. Tsopano pamene pakumapasa chidwi ni pamene poti akagendedwa ena akuseka ndi kumasangalala. Akagendedwa ena ndi kuima mbali yauku akupanena kuti ayi mbali yauko yochitani kondemu iwo aja nkumasangalala ndi kumaseka. So zikuoneka kuti ndi khalidwe lina lake lokuti kodi basi no is accepted kuti akamenyedwa awa akukondwa. Akamenyedwa khalidwe lake limene lolo. Si khalidwe labwino ndipo ndipafuna kuti timve bwinobwino satane poti reporter wathu Daniel Zimba anali kumeneko. Koma mawanga mwina omaliza pamene tikupitiza programu pa nkhani imene kuyambirira kuno akhale onena kuti pali anyamata ena amene amagwiritsidwa ntchito ndi anthu andale. Achinyamata? Yes. Chifukwa ambiri watu ndi anthu onena kuti amakhala atamwesa kangachepe kabibida pasajani 2,000 5,000 it's not worth it. No, it is. Achinyamata tafika ni saizi mulingo manena kuti andalenu tagenda anthu kokwana. Palibe chimene chatipindulira palibe zimene zikutipindulira zinthuzi tatipasani ntchito tatipasani zinthu zogwirika. Komanso asogoleri across the board kuyamba kubomako zikachitika kaya zachitikira against opposition tulukani poyera condemn it ndipo miyankhule ndi anyamatano. Auko opposition zikachitika musamangolemba makalata zikakhala zachitika against opposition lembaninso makalata even zitachitika against government tikatero ndiye kuti khala tupita pasogolo za polisizo tikamba usogolo. lero litu kuli mademo ena amene akuwira kujeni kuli ongweku asidede aja situkudziwa kuti kachidwe kake kakhala kotani ndi zimene ndaona kuti UTM ndi DPP achita endorse akuti akhala nawo avomereza kuti nawonso akhala nawo. So tikuyembekeza kuti so ngati kachidwe kake kali kameneka ndiye kuti kumeneko dzibonga zilipo. So ndikhalidwe lovuta kwambiri. Program yathu iyi bayana tili nawo andunawo Honorable Moses Kunkuyu, Minister of Information, tili nawo achifa anali mugulu limene lolo andi tili ndi a Chance Widoni amene wawa ndi chairman wa mavenda ku Ndilande. Amene wawa andi munthu amene akuyenera kukhala pakatikati pa nkhani yokuidziwa kuti kodi chimene chinachitika ndi chotani. Komanso tili ndi Bishop Guilford Matoga amene wawa ndi publicity secretary mneneri spokesperson makamaka spokesperson wa bungwe la Public Affairs Committee. Ndingowalandira amini magesti athu ku program yathuyi posachedwa apa kuti tione kuti tichite motani kuchita kwake. Nyimbo yo yogwirizana kwambiri Dwayana. Zimene tikuchita lero siku la mawa zizatibwerera kutembenuka ndikuchitikira ife exactly nkhani imene tikukamba pano. Anthu timayiwala athu. Timaona ngati mawa silimafika komanso timaona ngati kuti anthu samakumbukira. Ovulala amakumbukira. Wewe mwalasa. Chabwino tipite kwa inu olemekezeka Moses Kunkuyu ndikulandireni ku program yathu lero kwa chabwanji.
Honorable Kunkuyo. Kumene kuka Daniel Zimba ukundimva? Ndikumva ndithu ndikumva Patrick. Kumene uliko kukuoneka kuti ndi kumene kuli nyakatu. Ndeti ngoyambiratu ndi iweyo, ndisanalowesena ndione chifano iweyo kuyenera kuti ukayankha uchoke pa line kuli phokoso kwako. Komano nkhani ndionena kuti iwe zitachitika lachisanu nkhani imeneyi unathamanga kupita komweko. Tatiuza chinachitika ndi chani? Chabwino Patrick, ndizoona adi siku limenelo unali ulendo kuti anduna machokera ku Chiromoni, unali ulendo takayena kuti akafike ku boma la Kyolo. Cholinga chake kwambiri chinali kuti akucheza ndi anthu komanso akuwasimikizira zina mwa zinthu zimene boma lakonza pokhudzana ndi mavuto amene anthu akukumana nawo. Okay. Komano atafika ku Ndilande anawalandira bwino ndithu anthu ena kumayambiriro, komano panafika nthawi yokuti akaone pa bridge kwa panali mwazi chinthu chimodzi zimene anthu amadandaula inali bridge imene tikamachoka mtawuni kuti tikulowera chako kwa chinseuku pamabokose pamakofini apo. Bridge imene yoyo sili mu shape yabwino ndi amafuna akaione okha. Tinaenda ndithu ndi andunawo mpaka takafika pa bridge po anaiona, koma tikafika pa bridge po andunawo anasankha kuti aende wapansi asayendeso mgalimoto zawo, koma galimoto zinali mbuyo ndithu kuwatsatira. Ndeno mmene tikuyenda tinafika ndithu pena pake ndapeza kuti anthu mkati mwa anthu amene anatizungulirawo munali kagulu kena ka anthu kanamba kumayimba nyimbo kunena kuti achoke. Komano sikuti anali anthu ochuluka kwambiri yayi kumayambiriro. Mwina zinali ngati kuti ndi kachinthu kuti anthu mwina ena ndiochepa, mwina singakakhale chinthu choti chachikulu kwambiri sizinayembekezereke, komano tafika pena pake anduna anayima ndithu kuti acheze ndi ena mwa chinyamata amene anakhala pambali. Atangomaliza kuyankhula napopo napeza kuti just from nowhere miyala yamba kugendedwa. Sindikudziwa kuti mpaka lero kuti minake anthu mkwiyo wawo unali otani, mwina akozokhala kuti zifukwazo anali nazo ndithu mwina mmitima, koma kuti tinenezo kuti panachitika china chake choti chinapanga provoke nde kuti tina mabodza, komano tinangodabwa kuti from nowhere basi miyala yamba kugendedwa anthu kuthawa chipwirikiti pamene pachapo. So pano miyala imagendedwa kopita kuti kumene kugenda andunawo kapena kutani? Miyala imachokera no mbali ina ya msewu kumabwera kumene kuli andunako. Menemo magalimoto wali pati? Magalimoto anali kuti ali mbuyo nde kutayamba kugendedwa kuja andunawo anachita ndithu mwachangu ndi kuchoka malopo, koma sinadziwa bwino lomwe kuti anakalowa galimoto yake itiyo. Anathamanga kuchoka pamene panali miyalapo kuthamangira kumene kunali magalimoto. Chifukwa ndinali pafupi ndithu ndi iwowo, koma mmene anachokera apopo sinathe kuwaonaso, sinakapanali pa chipwirikiti kwambiri. Nanga ndi andunawo ni munthu wankulu amene amayenera kudziwa kuti aziteteze achita bwanji, anayenera kusowa pamalopo ndi wachinyamata. Ndi munthu wachinyamata, anathamanga kupita ku magalimoto. Iwe umbatanganidwa ndi chani? Ndiye zinatha bwanji? Zitachitika motero napeza kuti aliyense pachakuthawa kuti ndipulumuke ineyo asandigende. Ndeti napeza kuti tachoka pacha ineso kuteko ine ndinangonyamuka ndinangodumphira mgalimoto ya polisi imene sinali gamuti imene tinabwerera amweyayi. Tsopano tiye gasi anachokera pati ndi pamene tikuti zinatha bwanji, chifukwa kumapeto kwake ndamva kuti kunali tiye gasi. Titanyamuka pamene popo tikunyamuka kuti tikuchoka andunawo atakhala atachoka pamalopo pamene nosopano apolisi mbuyo mwanamba kuponya tiye gasi kuti mwina akhale ngati akhazikisa bata kuti anthu aja akhale ngati kuti asiya kupanga kugenda fami yawo ndi imagendedwa ndithu. Kutoko kutanthauza kuti panazachuluka anthu chipwirikiti chochuluka chokwanira kuti mpaka napanayenera kuponyedwa tiye gasi? Chifukwa poyamba anali anthu ochepa, komano mmene zimapeta mazomano pesa inakhala ngati kuti tsopano ndi anthu ambirimbiri angolowerera kuyamba kupanga zipolowezi. Pepani pali iweyo ukuziwa kuti pali mwina anavulala iwe ulipo ukuona? Ndikukumbukira anthu awiri amene anavulala ndi wina anavulala mwendo, wina anavulala mukhosi, chifukwa mnala umene unaponyera wina unakafanya glasi nde unammenya ndithu kuno amene nde mpaka anapita kuchipatala sanali bwino kwenikweni. Winayo anavulala mwendo koma anakana kuti sakufuna kuti apite kuchipatala, koma awiriwo ndi amene ndi maso anga naona ndithu kuti anavulala ndi miyala imene. Pitiliza. Kuchoka kwa apopo unali kuona kuti tinathamanga kukaima ku Chichiri kumene kuli ku maofisa chipani cha MCT.
so pano kumene nokhala ngati kusomano kuli solution yokuti akumba kukhala pansi ndi kuwunika kuti chikuchitika ndi chani pamene zinalili kundiyandeko panalibe nthawi yokuti kanatha kuwunikira kuti chikuchitika ndi chani nanga anthu akupangiranji zimenezi. Chabwino ndikuthokoze kwambiri Daniel Zimba mtolankhani wathu amene anathamanga kupita kundilande tsiku limeneli. Tsopano nkhani kumanenedwa kuti achinyamata iweyo kuona kwako ndi achinyamata adi kapena achinyamata angopakidwa nkhanizi? Of course panali anthu ambirimbiri mwina zokhala zovuta kupanga jaji kuti amagendayo anali munthu wotani komano sizimalephereka kumene koko anthu ambiri amene anali involved pamalopo amaoneka nditi kuti ndi anthu achinyamata osati achikulire kwambiri kapena ana. Okay, all right. Mwina in general we can say kuti achinyamatawo anali involved koma kuti ndinene zokuti kochuluka kwambiri ndikhoza kunama fasilanga zinayi zinza mchigulugulu kwambiri. Chabwino zikomo kwambiri koma iwe sunayankhule ndi wina aliyense kufunsa kuti kodi chimene mukugendera anthu nawa nchani zimenezo nthawi panalibe yochita zimenezo? Mwayi umene onde panalibe kwenikweni unayenera kuthawa panali povu anali mgamoto ya polisi tu. Chabwino angati anachokapo anduna amene ndiwe yani iwe kuti ukakhale ukudikirabe pamenepo. Chabwino udikire pomwepo Daniel. Ndifunse anduna kodi tili nanu pa line? Anduna achokakale pa line ndetu kwapanga reconnect. Okay. Yeah. A chance widoni kuchokera kundilande chair wa mavenda muli pa line? Widoni mulipo mwazuka bwanji bwana? Mwazuka bwanji kwankwadi. Ayi ine moyo wabwino. Bishop Guilford Matoga ku Public Affairs Committee mwazuka bwanji? Ine mwazuka bwino. Ino bwana kankwadira muli bwanji. Ndilipo ndithu tithokoze kuti tili nanu. Tiyesa isabe kuti anduna chifa. Kodi anduna wa analipo pa line poyamba? Ayi anachoka pa line ndiye atiimbira kuti please can you add me back ndiye ma technicians athu akuapanga add ino ndine akuti mwina tingo yankhula pang'ono. Okay, no problem. Yeah, so vayana vaimva nkhani ndi mmene inaendera. Daniel waichita seti bwinobwino anthu anali paka sort of a whistle stop. Yes, amachokera uchilomoni kudusa undilande amakathera kuthiyo kulimbikisa anthu kuti alembese. Ekhani nalimeneyo amalimbikisa anthu kalembera kuti mpita mukalembesa maina. So molimbikisa anthu kundilandeku analiso ndi ziwiri zitatu zochita akudusa pa bridge imene yakundilandeyi anthu amangoyitcha kuti pa coffin ndi pamalo poyipa kwambiri mpaka lekale ndi amadusa anunawo anachita chidwi kumayenda pansi kuti ayione bwinobwino bridge imeneyi. Pamenepo ndi pamenetu panaphulika zinthu. Ayi Daniel Zimba anafotokoza bwino ndiye namumvaso akunena kuti ayi tinaonanso ngakhale mpaka na munthu wina kuti anavulazidwa mpaka na kupita kuchipatala. Alipo awiri amene kuti wina anakana anavulazidwa mwendo koma wina ayo mpaka na nditupita kuchipatala. Zimene manena zija zonena kuti munthu yuyu ndiye kuti mwamusokonezera life yake mwina so adakali mwina ndikuti he has not sanapiteso back to business. Akukanika kaye ngati chili chironda going back to the hospital kapena adakali mchipatala we don't know. Koma nkhani ndionenda mwachita disturb life ya munthu. Nkhani zonena kuti zandale zoti could have been resorted otherwise koma alipo anthu ena amene akukhala victimized in the process. And kawiri nkhanizi muzaone asogoleri samakhala ovulala. I never. Makitala awawa makhala well protected by state security. Even opposition akulu amapeza njira amathawa koma ifeyo anthu wamba ndi amene timakhala receiving end. Once again emphasizing fundi onena kuti political violence ziwawa zandalezi makosana tinakazitaya ndilande ndidera loti timayilemekeza kwambiri mdziko muno ndipo anthu amanena kuti ndilande inasintha pano kundilande kuli anthu zisanzo zabwino ndithu kale tinkati kundilande kwa anthu akuba zoto zinatha. So image iyi chonde isabwererenso ayi musaononge dzina la ndilande. Zoona ndi zimene zozo. In fact tili nawo tundanena kale paja chance widonaja amene ndi chair amavenda kundilandeko amene wawa ali ndikukhulupirira kuti timva bwinobwino kuchokera kwa iwowo kuti kodi
chinasisadzaye ndi chani kuti njovu ichoke nyanga chifukwa ndilande wake ndi omwewu atsogoleri wa ambirimbiri amapita vice president anali komweko of course adpp apita nawonso zinawachitikira zina ndi zina zoyipa komano kundilande almost tsiku ndi tsiku atsogoleri azimene zosiyana-siyana akumapitako makachita zosiyana-siyana za ndale zomwe zinakasino ndi nthawi ya kampeni tsopano apa kuti anduna athunthu ndi gulu lawo akuyenda kuchilomone adusa achitachita zawo zabwinobwino afike kundilandeku alandiridwa amene ananenera Zimbabwe chakumaoneka ngati zabwino chifukwa ngati anduna anafika potsika mgalimoto kuyamba kuyenda pansi ndiye kuti zinali bwinoto ndiye kuti aintewa anawuza kuti muthausika zinakakhala kuti panali choopseza china chake sanakatsika kuona kuti situation ili bwino izi za ubale ine ndicheze ndi anthu kuyenda kucheza kufika poti acheze ndi achinyamata basi sipuli zinthu zasokonekera basi mabomba puli mabomba mpaka anthu nditu zoona mpaka ndula ikathamange ujeni relay sizanthu ningani yoyipata ndiye ndatali ngati inu koma poti alipo mpano atiuza tizinakhala bwanji koma iyayi nkhani ya political violence mafunsaso anzathu a polisi kuti iyayi tikudziwa kuti nkhani za ndale nthawi zina apolisi zimawavutirapo chifukwa chonena kuti nthawi zina taziona kumbuyoku andale amaopsezaso anthu a polisi tipemphe when it comes to political violence taonesani mphamvu yanu taonesani you yourselves being professional inu ngati anthu a polisi mbali inayi akuti yayi koma chimenechi chitipase chitsanzo chonena kuti ndunazi ziyesetsa kumapitadi ku jimu apapa mmene zinachitika bwino tikhoza kumaoneka ngati zoseka kumapirizi kumayesa kumapita ku jimu nduna nthawi zina zimachitika zantuluka chabwino tipite kwa honorable Kunkuyu ndikuona ngati muli pa line mwadzuka bwanji honorable ndadzuka ine mwadzuka bwanji ayi ine moyo wabwino ndithu tiyamikire kuti tili limodzi widoniso tili nawo papa ndiye musanayankhule anduna ndimafuna ndipite kwa Chance Widoni amene ali chairman wa mavenda ku Ndilandeku bwana ndakulandirani kale kodi inuyo lachisanu ndi masiku angapo apita kufikira lero mwadziwa kuti no chenicheni chinachitika chinasisadzaye kuti njovu ichoke nyanga mmene mwamfufuzira inuyo akuti nchani magombera akankwatira kupasa mwayi kuzileka kumaganizo ine sindilankhula malo mwa anthu amene anagenda amene anagenda ineyo sindingalozi lindawo ndingolankhula kwa zimene nachitika ku Ndilande kuno kwambirira eti apepese Honorable Kunkuyu kuti imene zinachitikira zimene Honorable Kunkuyu ku Ndilande kuno ineyo makunenga ngati tikwawo kwa Honorable Kunkuyu itangu wina tozalazi kuti lero limene anapita Kunkuyu kwaja soka kwa Kunkuyu anazabwera ku Ndilande kuno kwachitika Kunkuyu omwewo tadikirani awidoni kodi muli pagulu ine ndikuganiza kuti ndi Daniel Zimba idule foni yako ulipo Daniel ndilipo ndikumva ndikuona ngati iweyo chokapo pa line ngati tikaona kuti likupitirira then it'll be something else chokapo pa line Daniel tione ngati phokoso limachokera kumene kupitirizana ndikuona ngati ndikundilande pitirizana awidoni ndikumveserani ndanena kale za mena Kunkuyu renderana umbuye musena lero ndilelo kusaidi kumaitika izaitikazi tiapete sokombira Kunkuyu na credit Kunkuyu ndandona tulimanyadira takhala nawo mu Ndilande muno yanawo mimemo limodzi litawina tosala senzilali kuti Kunkuyu ku Ndilande si munthu osowa pa izi zimene zinachitika ku Ndilande kunozi tiapete sokombira kuti na credit kumapopeza chamkhangati mwachizowe zimadera ambiri zikumachitika ena ndi ena awalankhula kale kuti izi zikufunikira kuzilankhula kwambiri zichido mapitirire ifeso ngati amene timayang'anira nawo Ndilande taona kale zimene zachitikazo tikhaso pasu kumakambirana koma chimene timangupempha kuti mwina ngati munaona mapiripi zinatuluka tija timapempha kuti asenake zikamachitika chonchi kungoti tiwisa kuti tikubwera uja ife ngati nduna tikuyenera tipasole mwake ngati nduna kwantha imeneyo
akunkulu mazi wanga akunkulu asali yeah lero akunkulu aja ndendona ndekuti kwene tilemekeze kapese ulemu wawo ngati kumene okay ndekunali kungodanda kuti ona lapo mukamabwera tena mtungo tukumbuka kuti asesu tithati zopereka koma kutepera paizo zimene zinachitikazi ndisokombiri sinakhalebi awo amene amalankhula kwambiri pa nkhani za maufulu ano yatiyetera kumendisi senza kuti ali sailuku opita dereko simene angafuna kupita kuti akapange akafuna ndiana okay then mukandifunsa kuti mukuzopo bani zakutira ndizozimene zinachitika ndinaona zoitika kumasumi ndingazidza kuti nambira apa ngazine chifukwa chinachitika okay nambira chifukwa chakachakuchako chabwino ndikuthokozeni akuluwa mwa nzeru zakuya kwambiri komanso mwandale chifukwa ndizeru ndunenazwa kuti azama kwambiri koma sumangokhala cheya atu kundilandetu ndikuti anthu anaona kuti muli zeru umayenera kukhala ndi nzeru zinazo awidoni ndikuyamikireni mwayankhula pali mafunso awiri atatu oti muunikebe kusogoloko koma apapa phokoso limeneli timve kuchokera kwa nduna honorable mwina awitoni achokeke palaini awitoni chokanipo palaini koma ndikuimbiraniso ndithu ndikuchitani connect kuti tiyese kuchita regulate ujeni koma definitely in fact awitoni ayikidwe palaini ina anduna awakhale palaini ina tiyese kupanga zimene zozo for the next minute. Honorable Minister, just hold on. Yabwino ndi program ya kulinji imene tukukambirana za zimene zinachitika sabata imene kumapeto a sabata yatha. Chabwino, Honorable Minister, that line is bad. A technician chonde chosani achite separate malaini wa tikhale ndi anduna okha tifuna tikhale clear anduna ndi amatoga akhale palaini imodzi awidoni mwayike palaini yaokha koma ndithu ndimene tikuchitira program yake iyi yakulinji. Wayana ena manena kuti nkhani imene yoyo musayilowetse mukulinji zimene zizopsa zimene zimusamakambira ndipo tingokumbusa inu amene mukutimvera komanso inu amene mundi mwayi wotionera pa Times 360 podcast page ya Facebook ya Times Group imeneyi pali ndemanga zosiyanasiyana ena akukamba ndithu sizimalephera ena zachipongwe koma ena kufunsa kuti anduna mupeza kubwanji ena ndithu kunena kuti koma zavuta kwambiri ena kuchita accuse kuti yaboma ndamene akuyambisa izokha andakuona kuti kusogolo kumene kampeni khala yovutirapo comment ina kuti akuti lero tayankhula ndeti lero potayankhula timva kuti anena chani andunawa kundilanda ati kundilande sanga kusankhe cheya uli benzelu akuyikira ndemanga pa zimene anayankhula cheya mpulogalamu yomwe ino akuti ulemu kwa uyenera ulemu sakuyenera ulemu cause anthu akudandaula kukamba za president ndi mmene zinthu mwina zikukhalira mkwiyewo ndi ngosayamba timva kwa anduna tafunsaso kuti kodi apa ngati boma how are you handling ma situations amene akukhuza na Malawi on the ground, because tizivomereza kuti penanso chimene chikuvuta nchonena kuti chuma chikakhala kuti sichili bwino
zimayambisa mkwiyo ndi anthu akhala ndi mkwiyo atha kupanga china chilichonse. Okay, tipitenso pano kwa nduna Honorable Moses Kunkuyu. Panopo ndikukhulupirira kuti line imeneyo it's a little bit clearer. Honorable Kunkuyu, poyamba anthu akufunsa kuti panopo muli bwanji? Mukati panopo muli bwanji kusiyani sandili? Kaya apapa ndilachisanu mmene zitachitika zimenezi. Moni ujatava kusandapo yambirira uja madzuka bwanji neyo ndadzuka bwino. Mwina ndingoyankhabe kuti ndadzuka bwino iniyo mwadzuka bwanji. Alright. No, ife tadzuka bwino ndathokoza. Anduna chinachitika ndi chani nkhani afotokoza mtolankhani wathu koma from your side chifukwa iniyo mmaziona as first person direct. Ndi chani? Okay, so apa tipange kai clarify kuti ndikupanga apiye pa program ngati victim. Yes. Kapena ngati mneneri wa boma. Ayi. Both. There's no way he can. Both koma poyamba pafunsoli. Tikufusani ngati victim kuti amene munali on the site chinachitika ndi chana nduna. Ndekuti ndivala majaketi awiri. Yes. Zipewa ziwiri. Yes. Mmene wafotokozera Nyamatawu ja Daniel. Wadutsa pena paliponse. Ndipo mwina ndikuchita mubwereza momwemo kuti tinali ndi program yathu imene timakayendera atsogoleri anthu achipani. Komanso in the process timakhalanso tikumaona kodi mavuto ena amene alipo ineyo ngati mneneri wa boma kuti kodi zina zimene tikamaziyankhula koma pa ground ipo zili motani. Ine sindimakhulupirira kuthawa vuto. Ine ndimakhulupirira kukaliona vutolo anthu akakuwa akadandaula koma mpete patachokera zinthu zimene titakauzane kuntundako kuti anthu akuzilomona kudandaula chakuti anthu akundilanda kudandaula chakuti. Ndiye tinayenda tinakafika kuchilomoni lonse bwinobwino anthu anakamba nkhani ayi kunoko njala tithokoze msewu wamangidwa tachoka kumene kuja tikupita ku Ndilande. Timakatani ku Ndilande tinayambirira. Pa Sunday la wiki yatha kunabwera anthu ochokera ku Ndilande kubwera ku nyumba kwanga. Anthu okwana 16. Anthu amenewo ndi makalipentala anatsogozedwa ndi Mr. Jasi. Udzadandaula kuti ifeyo panasolo paja pamati pakabwera mvula mumaona zinthu zikukokoloka zinthu zimene ndi zathu makalipentala. Timafuna malo ena oti olongosokako amene sali m'mbali mwa mtsinje kuti tithandizidwe tizipangirapo mabizinesi athu. Ndiye tinalembera ku site asite atatuzitilembere koma adindo athu amene timakhala nawo limodzi ku Ndilande anatiuza kuti tidzafunse zimenezi titatha chisankho cha 2025. Ndiye ife tabwera kudzadandaula ngati inuyo nduna imene mmakhala nafe kuno. Ndiye nawauza kuti vuto limenelo ndikayambe ndaona chifukwa chakuti ndimadzakuwuzani za malo okambirana ndi asite malo amene ndioletsedwa. Ndiye ndibwera komweko mupange tsiku. Ndiye iwo anapanga tsiku la Friday lija bwerani mukumane nafe tikuonetseni malo amene timanena ali. Ndiye chifukwa chake atafotokoza ripota uja mumva kuti nakakumana ndi makalipentala pa chinsewu ndikuona malo amene iwo amafuna kuti adzigwirirapo ntchito zawo tikawapemphere ku site. Ndikumaliza afumu a group amakata ananena kuti koma anduna musanachokeko tili ndi vuto lina kunoko ku Ndilande. Mavuto awiri, vuto la nsewu wa Malaysia komanso bridge yapa nsewu wa Nasolo. Ndiye timafuna mutaona mmene momwe. Ndiye nawavomera kuti achabwino ndipitako ndikaone. Ndi pamene tinanyamuka kudzera njira imene yodzera ku Nsika. Ndipo pamene popoti ndinatsika ndikuona bridge iyo ndipo ojambula anajambula times inapanga cover instantly nthawi yomwe muje machitira mucha kuti ku Ndilande ayendera bridge imene anthu akudandaula. Tikuchoka pamene popo chifukwa chakuti it's now getting narrow, the bridge is now getting narrow chifukwa chakujenga kuja. Komanso anthu anali ndi chidwi chokuti akuona kuti kuti pabwera anthu apa akutani mwina akuonaona pene papita ndiona pamadziwika ndithu. Ndiye anthu anayima with that attention. Mujanenera a chance ineyo ku Ndilande ndi kwathu. Ku Ndilande sindingayende pa galimoto kumadutsa pa Nsika wa Ndilande. Ineyo
ndili chimene ndili lero chifukwa cha anthu ena ake ena ayiwonda anthu akundilande amene apanga dzina la ine. Yeah. Sindingadutse kundilande ndili mgalimoto ndili ndi mawindo otseka sindimapanga. Yeah. Ndinawuza kuti ndipereke moni kwa anthu wandiyenda wapansi. Yeah. Ndipo tinayendadi bwinobwino kudutsa malo onse ansika wandilande ngati pakwathu muchofotokozera Daniel. Yeah. Koma titapitilira kungomaliza nsika uja. Nde kuntunda kumabwera chitrakita chachikulu chinayima leni imodzi. Yeah. Ndepa chama makhala maminibus apangidwa paki mbali nayi nsewu jana kuti wathina. Yeah. Koma pene paja anyamata ena anali pambali papa mateyala nawonso anena zoti wapatse moni. Yeah. Then ndinayima. Within 2 minutes. Yeah. Miyala inachokera chakusedi kwa filling station. Oh. Anayamba kugenda. Atagenda ndithu miyala kaya ndi iwiri itatu. Tinadzivira poiri wina unagenda galimoto ndikufanya windscreen. Yeah. Kena kwa wina naso kufanya windscreen ya so zoti target magalimoto ndithu. Yeah. Tinathamanga pala pafupi kumabe sikuti ndinayenda ngati kuti ndine nanzikambe ndimapita ku gym ndi gym nyumba mwanga. Chabwino. Ndipo tinachokapo malopo apolisi anatithandizira kuti pasunthidwe magalimoto mobwinobwino. Yeah. Then anaponya tegasi chifukwa mene magalimoto akuchoka moonetsa kuti pakuthawidwa pamalopa. Ndiye kuti so amene amaponya miyala aja pa miyalayo tikuzeni. Yeah. Pamaponya muja mokuti facing off kuti taima pano tikendani feso tendi kugenda ngati kumenyana mukhangaraja lira ndewu ayi. Amaponya muja mwa anthu obisala. Kuti ali kuseri kwina kwake ndi tingoponya mobisala sana anthu ati they are aggressively coming after us. No. The mood was generally friendly. Koma kuti anthu ena akamanango bisala nkuti aponye miyalayo. Koma because magalimoto akudzachoka mukhangari mwaka changu. Yeah. Ndi anthu aja mapezeka ni mpata kuti akuthawa ndi nkuyamba nokumakhangara akutuluka, and that's what provoked the police or prompted the police kuti mwina aponye tegasi kuti tichokepo. Koma that is what happened as far as I can recall. Inuyo munaliyo dzidzimuka kapena kuopa kwina kwake kuti zinthu zafika pa mtundu ngati umenewo chifukwa imeneyi tikhali tidati tiyichepese mwa mtundu wanji. This is what political violence is about. Of course, and maripoti amene amabwera pambuyo ndokuti kunali kagulu ka anthu kena kamene kanali katakumana kuseli chifukwa chakuti anadziwa zokuti tikubwera. Ndi amakumana kuti potena pawo amauzana kuti tikuuzana zopita ukalembetsa. Gulu limene linakhala kumeneko amauzana kuti akutengana ngati gulu limodzi kuti apite kukalembetsa mavoti. Kukumana kwawo kumanowo akuti anauzana kuti tikakumane tikatengane kupita kukalembetsa mavoti. Yeah. Ndi atupingi imene nali kuseri kuti kunatulukira miyala kuja. Those are the reports that are coming out ngati zili zokuti kuzotsimikiziridwa ofufuzawo akhozofufuza zimenezi. Koma that's the report imene tinamva ndi kuti ngati kuti kuipanga linki kuti ndizokhudza ndale zikhozokhala ndi linki yake kuchokera pa those stories amene akutuluka. Now amene ayankhulira acheya amavenda apapa amene akupepesani ndithu kuti zimene zizachitika avomera kuti inuyo ndi mmodzi wa iwo anthu akundilande etc. Koma apereka blame ina yake pamenepa kunena kuti inuyo mdipiti wanu simunadziwitse the appropriate authorities kuti ndikhala ndikuyenda kumeneku ndi cholinga chokuti athandizireso kupereka bata ndi zina zoterozo. Nkhani imene muyilandira bwanji because it sounds like it's very important kuti mmene akuyankhulira kuti anthu ena ake atsogoleri ena ake kumeneku kwa amayenera kuti adziwe sanadziwe as a result mmene akuyankhuliramo akuona kuti ndi zimene zinapangisa because iwo they were not aware kuti kuchitika chani munangolowa mu mzinda mwa ine yake. Tsono pamenepo muchamanenera muja kuti chance munthu wanzeru kwambiri. Yeah. Kuti kupeni post chance akuyankhula mwanzeru. Akuyankhulanso mwanzeru pamenepo. Inuyo mmene kuliri ku time. Yeah. Munthu akhoza kuyitanidwa for interview nkubwera. Koma inuyo nkunena zoti koma munabwera simunandiuze. Chifukwa choti chani kuuzana kwa inu ndi yeye kumakhala nchina chochitika.
Ndekumalo kumakhala magulu ambirimbiri. Mokuti nakhala kuti ndauza chance. Anakapezeka magulu ena zoti simunatiuze. Kusatiuza kujatu ndikutenga wina umene ujabana kankwatira. Ndikutenga waji. Kumana kuuzana kuti tikubwera. Yeah. Aliyense amakhala ndi moni amene akapatsane ndi amene akubwerayo. Yeah. So pano ine ndanena kuti kubwera kwa Chinsewu anabwera anthu 15 ku nyumba. Yeah. Nkudzandipanga invite tili ndi vuto. Yeah. Ineyo nkubwera on their invitation. Nkukapezana ndi mfumu imene ndi mfumu okhazikika ndi boma. Mfumuyo nkundiuza kuti takulandirani vuto mobwerera lijalili apa. Komanso tikutengeni mupiteso mukaone vuto lina. This is the group village headman of the area. Simukuona penepo kuti mone amene angatene yena akhozokhala wanthu wina odi wake foti apa ndikulowa mudzimo in the company of the group village headman of the area. Yes. Ndimafunika kuti ndikafikirenso kuti kupereka uthenga. Chachiwiri ndichakuti ulendo umenewu siunali opita kunsika. Mena anenera mudene kunsika ndimapita ako. Ndipo ndikamapita ndimafotokoza. Sindimapita kunsika. Zokuti ndipite kunsika ndakamvera ndili pa Chinsewu onditenga kukhala mfumu akumenewo. Yes. Ni mupite pa break. Ndena uthenga ndakapereka nthawi yanji. Okay, apa chifukwa cha nthawi I think tichite move forward. Amatoga musana ndimafuna mulowepo. Nkhani nkhaiti taizungulira mwa mtundu wanji kuikulitsa kaya kuichepesa. Nkhani ndi gawo limodzi la zimene zikuchitika mdziko muno pakali pano political ziwawa. Izizi zinathera pamene zinathera koma zinali ndi kuthekera kopitirira pa muyezo umene uwu. Imagendedwa ndi nduna ya boma kundira ndi kudera kumene kuli amalawi ambirimbiri. Zimachitika zimenezi ndi mbali imodzi ya zimene zikuchitika madera osiyanasiyana, mbali zosiyanasiyana. Mukuti bwanji inu yonde ya Public Affairs Committee chimenechi chikatifikisa kuti khalidwe ili. Kuna kwambiri kwaja kundifunza kuti ndikhale nawo pa program iyi. Ngati Public Affairs Committee dakhala tikutsudzula ntchito umenewu waziwawa bandari nthawi yayitali. Kuyambira nthawi imene zinthu zinachitika kumbowe zinaka kumsanje kulowa chile uku ndimadera ena about kukondoza kuti auze nawo nyengo ya program balini maukulu wopita maliponse ndikuchita biro ngugulu lilo lusera kusa mfuru wawo ofisa pano paliponse ndipo yololeka kuti anthu adzilekana kupita pamalo adzisonyeza kaya ndi mkwiyo kugendana ndi kuchita zowawa. Izi sizikhalidwe zabwino amalawi tipange. Koma tikaonetsetsa anthu amene akulipikiza mchitidwe waziwawa andale omwewo chifukwa kuchita ntchito achinyamata pofuna kulimbana ndi anzawo. Munafotokoza bwino koyambirira kuja. Yes. Kuti kaya tili ndi mkwiyo kaya tifotani. Yeah. Tonse ndi Malawi tayambirira. Yeah. Koma chachiwiri ngati tili ndi mkwiyo tili ndi njira yosonyezera mkwiyo wathu chaka chamawa tili ndi mavoti. Yeah. Tisankho. Tiyeni tisankhe anthu amene tikuwafuna. Ndipo munthu aliyense akhale ndi ufulu okachita kampeni paliponse dera lililonse popanda kukakamizidwa popanda kuopsezedwa ndi wina aliyense. Yeah. Tizindikire chimenecho Malawi kuti ndi ufulu wathu kupanga zimenezo komanso ndi ufulu wathu oteteza Malawi aliyense kupita kulikonse. Chabwino. Pachizungu amalankhula mawu onena kuti violence begets violence. Yeah. Chinthu chachiwawa chikachitika malo ena ndithu tidziwe kuti malo enanso chichitika. Yes. Ngati tidzudzula andalefe tizudzula. Munalankhula koyambirira kuti Amalawi timakondwera ndi zinthu zonyansa. Yeah. Makamaka tikachitikira kwa uyo tikachitikira kwa uyo timakondwera. Yeah. Tikachitikira kwa ife ndiye timanyansidwa. Mwalankhula kale za makoments amene akulankhulidwa pa social media. Yes. Mungoti kuti anthu amene akukondwera ndi kulankhula zonyoza ndi zolalata
akondwa nazo zimenezi. Yeah. Pamene zinachitikira, pamene tinaona zikwanje zikuyendayenda pa Sala kuti ni kulilongwe kuno, Yeah. anthu omwewo adandaula kwambiri. Yeah. Ndi chikhamu chonyansa chimene andale athu sakutithandiza. Yeah. Komanso achinyamata athu sakutithandiza. Pokupeza kuloledwa akulolera kugwiritsidwa ntchito. Zikomo kuti munabweretsa wina amene mukuti ndi venda, mtsogoleri wa mavenda kutilande. Yeah. Anthu akugwiritsa ntchito mavenda mutira la mavenda. Kuti longwe kuno ntchito chimodzimodzi. Kodi sitimanena kuti zionetsero zakanika kapena zakutidwa disrupted ndi mavenda. Imene anthu andale akugwiritsa ntchito. Chimene chili chinthu cholakwika, patsanani ufulu wopita malo aliwonse, aliyense achite kampeni mwa ufulu kumana ndi masapota zawo mwa ufulu kupanda kupyezana. Au opposition apite paliponse, aboma apite paliponse. Ndipo chinthu chilichonse chikachitika, wina adzudzule chikachitika kudera la wina, winanso adzudzule chikachitika kudera la wina. Koma muona kuti anthu amene anachita phokoso dzulo lero sakuchita phokoso akukondwera. Amene akulira lero dzulo sadalangule. Zimenezo zokusonyezani kuti andale athu sakutithandiza, sakuthandiza Malawi. Anayenera kukhala patsogolo kudzudzula mchitidwe uliwonse waziwawa ndi zochifwamba. Chifukwa mawa mabizinesi anthu sayenda. Tikunena kuti anthu akuvutika kuzunzika izi ndizo, kodi anthu mavuto awo atha ndi violence. Yankho lake ndirakuti we will make matters worse in this country. Ndetiyeni tikondane kuti zake anthu akwatirana kumalawi kuno, wakumpoto wakwatira kunsanje, wakunsanje wakwatira kumangochi. We are one people in this country. Etikalimbana malire sitikuthandizana. And as public affairs we condemn this behavior in the strongest terms. Chabwino, ndakuthokozani kwambiri, kuyankhula kwanu ndikomveka kwenikweni. Anduna akuti tu andale ndi amene mukuchita fuel zinthu zimene zizi. Mbuyo mwakhala mukuchitika zinthu kulilongwe kwalephereka mademo, amachita accuse a MCP, kwachitika zakuti akuchita accuse a DPP ndi ena otero. Andale simukutithandiza position ya Public Affairs Committee ndi imene yoyo. Andale komanso achinyamata povomera kugwiritsidwa ntchito. Kuyankhulano ngati chipewa china chija ngati government spokesperson. Munguzichita handle bwanji zinthu izizi. Sizikuthatu zinthuzi. If anything zikupitirira andi pesi yake ngati ili imene iyi sizili bwino kusogolo kwa nduna. Ngati boma, everything stops at the government. Ngati boma, andale mutithandiza bwanji situation imeneyi, Honorable Kunkuyu, now as government spokesperson? Patrick anachoka ndithu pafonipo ndandiyimbira pa personal line apa ndangwayika pa loudspeaker. Anduna ndikhulupirira mukundimva? Ayi akankwatira amafunsa pano kunena kuti a Public Affairs Committee akuona ngati kuti ino andale ndamene mukumakhalanso pasogolo ku fueling political violence m'Malawi muno. Ndi apa tikufunsani ngati chipewa china chija sopano cha nduna yoyimirira boma, kuti kodi pamene pamene pali nkhawa zonena kuti aboma mukumaoneka ngati kuti pena pake mukumakondera. Tipereke example. Posera pompa tinaona ma demonstrations kulilongwe amene analephereka chifukwa kuti anthu ena atenga zikwanje, koma sitinamvepo boma mukuyankhula mwandidi kutsutsana kapena kuti kuchita condemn nkhani ngati imene ija. Don't you think by doing so nde kuti boma pena pake mukuperekanso chisanzo cholakwika? Mwina kulephera kupanga condemn kuja ndi kumene kuupangisa kuti anthu azipanga zimene apanga kundilande. Mapeto ake ndi amenewa akukagenda inu amene anduna. Bishop Amatonga yankulira ndipo ndivomerezane nawo kuti zinthu izizi kwambiri zimayambika chifukwa cha anthu andale. Koma kunena za kudzudzula kumachitika koma mwina pa malevo zosiyana-siyana. Andi kusadzudzulako mugwirizana nthawi imodzi ndi kumene kumaonetsa kuti wina wakondwera wina sakondwera. Ndi pamene wina wakondwera ndi chochitika cholakwika chija, wina kadzudzulidwa kake kamakhala mwina ka low tone chifukwa chakuti amakhala ndi mtima wokuti ana ake nawonso mwina adzakhala pali wokondwerayo kwina, ndiye kuti mapali nawo janso akuona kuti ana ake amene adandaula
sichinamveke bwinobwino. Mukanena nkhani ngati zakhala zotsika pambuyopa kuchokera kuboma chilizo chakhala chikubwera munali mwina si chamtiti ndi mwina the volume kapena the degree of chidzudzulucho ndi chimene mwina tidzichionikira chitimveka mmene anthu angafuniremo. Koma ndivomerezane kunena zoti anthu andale akayima pa podium kuyambira poyankhula osakhala kudikirira kuti adzudzula koma kuyambira zoyankhula kuona kuti zoyankhula zizipewa from mbali imene jaya kuyankhula kuti kapangeni chakuti tiyeni tikaonetsane nyekwe tiyeni tikapangani chakuti mukaona opalamula makaka kongresi iphani zimene zingati zikupita mopanda kudzudzula nkupezeka kuti wiki yamawa yakeyo wa kongresi wafa anthu amadzalumikiza kuti zija anayankhula MP kumangoja a TPP zija anayankhula na malomba zija mwina ali ndi izizi ndiye kuti zachitika mona ngambe analambulira ndiye kuti nkhale anthu mutadzudzula koma wina wake pena mwana woti wachimbulimbuli amuyenera muchoti achinyamata amagwitsira ntchito pena mowalakwika amatha kuzitengera zimene zija kuona ngale chidzulu kapena chija choponda pake kapena kuti mpepo okha miyala kapena zikwanje zimene chifukwa mukaona ana amene achita izi kesi zina ya Friday kutheka kuti kumana kuseri kuja anatumana kuthekanso kuti angonyamula chimene chija paokha kuti paja mwina m'bale wathu wina wake pena pake zinachitika motere ifenso tentipange iyi so ndizoona kuti nkofunika chidzudzulo chizibwera komanso chizibwera kuchokera mbali zonse. Ndinakondwera ndi chidzudzulo chinapereka atsogoleri akale andale ananena zokuti akudana ndi michitidwe ngati iyi koma mwina kupempha moonjezera ndikwakuti tidziyang'ana mbali zonse kuti isamakhale ngati chidzudzulo chabwera chifukwa chakuti amene anagwiridwa ndi wambali yakuti akunkuyu ndi zimene tu anthu akudandaula kuti inuyo kumbali anu simunazuzule kwambiri zimene zinachitika kwambo kumbowe zimene zinachitika kumchinji sopanonso pamwamba zimenezo I hope kuti anthu nawo akumva mmene ayankhulira anthu nawo apapa akutchula ana malomba akutchula MP akumangochi kutanthauza kuti mukuchita blame game yomweyo malo moti munakayankhula ine balanced manner kunena kuti violence kuchokera mbali ina iliyonse is condemned already apapa inu mukutchula DPP. That's the blame game that is fueling zinthu ngati zimenezi ndi zimene akunena anthu tiona ndikuti mwina mwasakha kunimva choncho koma ndimapereka chitsanzo chonenayo kuti tiziyamba kuyambira koyambirira osapanga insight ndipo upanga insight for example imene ilipo dziko muno ya atsogoleri amene anamveka kupanga inciting deliberately ndikuti ndi imodzi apo ndimapereka chitsanzo chakuti condemnation izichoka mbali zonse komanso tisamadikirire kudzapanga condemn zitachitika tiziyambira kupewa inciting ndipo unena kuti pange avoid inciting chitsanzo ndi chimodzi basi sikuti ndikupanga blame koma ngati paliponso pena pamene wa Congress atanena zokuti pitani mukakhape anthu I can also use that example to bring it here. Right. Chabwino. Malizani anduna. Yeah, Malizani. As minister, government spokesperson, nkhani ndi izi zachitikazi and this time around interestingly zachitikira government spokesperson amene muyankhula bwanji ku mtundu wa Malawi. Issue is political violence. Nkhani izizi zilibe malo mu democracy. Kaya ola kwelayo ndi wakuboma, kaya ola kwelayo ndi waku opposition, wina aliyense ndi Malawi ndi pali ufulu opita pena pali ponse ukapanganso. President chakwera amanena zimene zithawi zonse. Ndiye tisajoki pa chimenecho, chimene timadziwira kuti zimene tikufuna kupanga again ndi za temporary, koma dziko linono likufuna kulimanga and tilimanga tonse. Anyamata athu ndiye foundation imene ikozo kumanga dziko la Malawi lokupita chitsogolo, tisawagwiritse ntchito kaya ndi wakuboma, kaya ndi waku opposition. Anyamata athu asaulero panga zimene ifeyo ngati kuboma tiyesetsa kukhala chitsanzo chabwino kuti zimene zisamachitike pansi pa utsogoleri wa president Lazarus Chakwera komanso kupita chitsogolo. Zikomo kwambiri amenewo ndi Honorable Moses Kunkuyu kutitsekeranso program imeneyi yakulinji lero nkhani ndi political violence ilibe malo ndipo ilibe gawo mdziko muno koma for some reason zikupitirira. Something tangible needs to happen kuti zinthu zimene zizi zisiye tikumanenso mawa. Ngakule nyusi usicheka dikaledwe lanulo nyangalo ndapeleka mimba kwa Malawi kulinjino kulinji kumabenya kumabetera kulinji bakaya lilongo kulinji kumzuzu mbanye kulinji nanga kuboma kukushirika jani
Boma Usteri House Kulinji Naga wachuta Mwazuga Bwaji Kulinji Naga watanzi radio Kuguri yadi Oh Kulinji Digudalila inu Oh